Diphu District Child Protection Unit atum pen Child Protection Day arni katalondun. Diphu Polytechnic along 2018 abaha Annual Poly Week mesen pen kepajut. Diphu Lumding atovar along Maruti Swift amotor bike lapen Alto amotor aphan kapadong. Kardom, News Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi along kedo District Child Protection Unit atum pen chepatirpi ponsi pini There niphai 14 arni Child Protection arni katalondun abirta KAT News along birta nangle. Child Protection Day katalon asai along Labour Department lapen Karbi Students and Youth Council atum pensi cherap chetodunlo. Laso asai along cheroktok asai sitame padopon. Cheroktok asai kepamanpon along street play lake Diphu IIT lapen Diphu Railway Station along paklangponlo. সেইটো চাওক, এইটো আড়ালি লিখিছে, 3200 টকা। এইবোৰ কি চাইন কৰা কথা হ'ল নেকি ইয়াত? এইটো ভোটিং আছে না? তোমাৰ নাম কি? ৰাহিম আলী। কিমান বছৰ? 14 বছৰ? 14 বছৰত কাম কৰিব পঠাইছ? হা? ক'ত পৰা আনিছ এইটো? মই, মোৰ ল'ৰা হয়। ল'ৰা হয়? মোৰ ল'ৰা হয়। তোৰ ল'ৰা হয়? 14 বছৰ ল'ৰাৰ কাৰণে কাম কৰিব দিছ। ই স্কুল পঢ়া টাইম। তিনজনী, তিনজনী, তিনজনী? আচ্ছা, তুমি চিন্তা কৰিছা ল'ৰা ছোৱালী যিমান জন্ম হ'ব সিমান লাভ হ'ব, সেই বুলি কৈছা? নহয়। কি কৈছা? ছাৰ, বুজাব নালাগে, থানাত লৈ পুৰা হ'ব, হ'ব, হ'ব। চবে মিলি বুজাই দিম। ছাৰ, মই এই ফটো চটো ল'ব। Photo sir, চবে মিলি পেলাই যদি ইনকাম কৰি কিবা এটা লাভ Labangso street play kepamanpon along Men Hanse Memorial English School along kecharli a-osomar atum lake Akash Tamang, Sarbamon Teron, Jirja Rongphar, Malin Rongpipi lapen Mirlin Terangpi atum pensi cheparjanponlo. Cheroktok asai kepamanpon lake kosonsi non lo kecharlibom a-osomar atum aphan raikom thekjima, kecharli ahin kosonsi kepaprangdun thekjima pu athepi en pen arta kejum a-osomar aphan sai kangdat toitedet nangji lapen ke ongdung a-osomar atum aphan kejor kanghu asai langno along kham khidun nangji pusi pini isi prekjak asai angdeng dengponlo pusi District Child Protection Unit along Assistant Officer Chowsen Taife pherangke atum aphan than pachinidun. DWC সকলে আমাৰ labour, district child protection unit আৰু লগতে আমাৰ labour department, KYC, KSYC, এইকেইটা চবেই মিলি জুলি আমি এণ্টি চাইল্ড লেবাৰৰ এৱাৰনেছ, তাৰমানে যাতে তাৰমানে ৰাইজে কোনোদিন নেদেখাটো, এনেইতো ষ্ট্ৰীট লাইট, ষ্ট্ৰীট প্লেটো কৰি আছে, এইটো আমি যাতে তাৰমানে ৰিয়েল ফেক্টটো কৰিম বুলি ওলাই আহিছোঁ। প্ৰত্যেক বছৰে আমি 4 মাৰ্চ তাৰিখে, মাৰ্চৰ 4 তাৰিখে আমি child protection day সমাৰোহ পাতোঁ, সকলো ডিষ্ট্ৰিক্টতে আমি পাতোঁ। সেইকাৰণে এই বছৰো আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত 4 মাৰ্চত পাতিছোঁ, যাৰ জৰিয়তে আমি এইবোৰ সজাগতা মানুহৰ মাজত বিলাব বিচাৰিছোঁ যে child trafficking, child labour, child abuse এইবোৰৰ ক্ষেত্ৰত মানুহক সজাগ কৰিবৰ কাৰণে আমি এইটো অনুষ্ঠান পাতিছিলোঁ। ইয়াৰে আজি ষ্ট্ৰীট প্লে বা ৰেলৱে ষ্টেচনত যোনটো আপোনালোকে দেখা পালে চাইল্ড ট্ৰেফিকিঙৰ ওপৰত এই সমাৰোহটো, এইটো আমি পাতিছিলোঁ মানুহক জনাবৰ কাৰণে যে এজন মানুহ যদি আপোনালোকৰ সন্তানটো বা শিশুক, কাৰোবাৰ বেলেগৰ শিশুক যদি কোনোবা বেলেগ ঠাইলৈ বেচা কিনাৰ কাৰণে লৈ যাই থাকে, তেনেহ'লে এইটো আমাৰ সকলোৰে কৰ্তব্য যে যাই পেলাই সেই শিশুকেইটাক আমি সুৰক্ষা দিওঁ আৰু সেই মানুহজনৰ কবলৰ পৰা। Diphu Polytechnic along Diphu Polytechnic Student Union atum pen chepatirpi ponsi 2018 aningkan abaha kedamtang There niphai 10 arni pen niphai 13 arni an Annual Poly Week pamanponsi pini There niphai 14 arni alir alon pen Annual Cultural Program kepamanpon abirta KAT News along birta nangle. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Diphu Polytechnic along Diphu Polytechnic Students Union atum pen chepatirpi ponsi Annual Poly Week There niphai 10 arni pen niphai 13 arni an ason ason kepathu kachepate padoponsi pini niphai 14 arni an ke Annual Cultural Program sitame mesen pen kepamanpon. Pini Annual Cultural Program amei along Diphu Polytechnic along Principal thanbang lapen penang an kachopha pon kethe keding atum chetongdun. Alohi aman pen Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District General Secretary Harlongbi Ingti ta labangso amei along chetongdunsi Diphu Polytechnic along kecharli ariso ejang atum aphan kacharli anatthu lapen kepathu anatthu sitame ansose kepaprangdun thekji aphan aning kerung tekang alamthe jai tekang. Pini anong-e kepajirpon amei along sitame Ingti asangho arideng pen Poly Week along kepathu kehai abangphu bangphi atum aphan ta kepajirdun abirta long. Pini cultural program kepamanpon along kachopha lunse po lunsepi atum lake Khonsi Im Terang, Rupdhon Teron, Hey Baby, Columbus, Miralin Tokbipi pen chenglok penang an atum chetongdun. Diphu rongsopi pen Lumding atovar anat kepangno ehum Maruti Swift amotor menmen tovar arai kepasangkok Royal Enfield abike lapen Alto amotor aphan kepatong ajok hini ta heno-olo pusi birta long. Kepatong Maruti Swift amotor ta aphu anat henolo. Motor kachingkoi kethekdun long atum pen birta kelong ateng ke Swift amotor kevek kepachat thektik ajok Diphu asai hem athengno tovar arai kepasangkok abike lapen Alto amotor aphan tongdirsi amethang amat chepharlep phitlo. Swift along kachetha bangphli areng ahu keso avelang seta amotor abang ke henolo. Alto amotor AS01 AH 4499 ahemphu Sarsing Teron lapen Royal Enfield bike ahemphu ke Rajesh Rongphar pusi patini ponlo. Swift amotor AS02 G 6686 amotor ahemphu ke Krohem amotor pusi pangthek. Motor kachingkoi alam ke traffic apolice atum adim along an palidunsi saimo cheparudeng pontanglo. Non malomso apor aphan dihna parman birta mo ington pon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Seta lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along long pon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu long pon-ikji. Dihina Mopi puthot birta along vangthulo. Bokajan Police Station angkang There niphai 13 arjo porphai 11 apor malom ihum Tata 407 a-truck pen kanghu akoila keponbom ahut Vophun Terang arong along rong asor atum nepdun chek pusi birta long. Kachinidun ateng ke ihum 407 a-truck AS09 AC 0136 Kuligaon along pen koila thap ponsi Khatkhutian keponji aphan kedambom ahut Vophong Terang arong asor atum nepdun cheklo. Rong arat atum pen kaningje ateng ke ajo vangta rong atovar pensi koila keponver ajok tovar heno laplo. Kekhangdun chek a-truck aphan lang tarlipdunlo amat kepon kanghu akoila pinak laso ajok Bokajan Police atum aphan pachinisi police atum papondetlo. Kuligaon along pen koila kanghu abirta alam kedamtang chiklo jon phli pho aphrang penta KAT News lapen birta alo along bitheta paklang ponlo. Setame forest atum asap ta ardi pipedetlo. Nonke ajo ajo koila pon inghubomlo. Setame patuve ajo abangke koila kepon kanghu atum kopai kelangno ajok police arideng chingnang cheklo. Non laso aphi forest atum kopi asai si dengji ne lake kevangji arnisi thekpon longpo. Diphu Jirsong Asong along There 13 arni phli angdeng Centre for Karbi Study, CKS, keseng arni katalon. Laso apharman raikom Teron chepahemphu amei along Karbi alam jumjum harhar aputhak kachingvai aklong paledam. CKS keseng nangkok alam CKS Jalen Sarpo mate Director Dhorom Teron si kachetong armu aphan than pachini. Studies akonchunbang Doctor Robindra Teron, Doctor Lipson Rongpi, Doctor Atur Kiri Ingti, thanbang Migi Katharpi, Serdihun Teronpi lapen ove kimi atum chetongdun amei along Ru Semson Sing Ingti akai alamo chethandam. News Time birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ikbom thakkai News Channel, dome thakme, kurvangthu.